nelitum thi porengpo pusi nelitum semetanglo. Alanglitum nelitum aphan semetang nangji pusi alanglitum ahukum ateng pensi nelitum semetang. Seta non aphi abangke halabang nelitum akachesong angthek, ilitum emek hini pen ketheklong lor puke, la longle asapso labangso longle anat. Ahoklo MoS pen kisuman a-development amukha chetoklo. Halabangso development ahormu ke ningkan hini kethomlo pulo tangte dak tovar le kaprek kaprek atovar le bonai pu seta labangso tovar tame ningkan hini kethomlo pute vakji. Lapen dak thedung thedung ahem, bhari bhari ahem chardon le alanglitum kim pu seta ningkan phokep throkkep aphi lote labangso ahem tame ruji. Seta labangso longle abangke lake sining pirthe rure te ke labangso longle abangke doji apot. Seta non labang alanglitum labangso longle kejor adet aputhak abangke neli ahin pen, neli tame kachinidun nangji adaito dovek lapen a-right do labangso longle aputhak ke. Alanglitum bang pho throk ahum purti kali lake. Athe alongle amen seta ladak lasonsi toklo Karbi National Trust pusi ketok. Apotsi alanglitum lake Karbi National Trust pulote ahut isi UPDS atum kachesong ahut ongdung Karbi akhei atok ano kedo Karbi pu atum an abangke komatne atum lang ejoi nangpidunlo, mane atum poisa tangka nangpidunlo, komatne atum labangso song ene pen nangthi nangjangdun abang dolo, phatek nangjangdun abang dolo, lason athaksi kaprek kaprek akesung lapen kaprek kaprek pen nangcherapdun atum angse lo. Lasi non abangke lake ex-UPDS Welfare Society alongle le kachojor kali pusi ilitum abangke hok nangkokpo lapen ili pen abangke hokdet. Athe lake Karbi akhei aphansi kachojorlo pusi isi angthek klangdaklo ladak abangsi. Lasi nelitum asong atum aphan ko-an one ba Karbi akhei atum aphan ko-an ne hemprek aputhak netum nangchesong pipo pu hak kejut abangke avive si nelitum aphan tovar nangjapon rong. Labangso tovar nangjapon non kejut abangke longle nangjorpidet. Labangso longle kejor abangke bang kethom phli officer do. Neli amen pinpur nangkokpo, aphrang UPDS amaiphu Longsodar Singnar, lapen ako dothulang Mohon Kathar, lapen Dohon Rongpi, lapen lason athaksi non office along kacharibom Bamon Timung, lapen Imsing, lapen office secretary do, lapen general secretary do, alanglitum bang throksi nerkep chelang pensi labangso longle jordet. Lasi UPDS atum lamdon chetokdet pen 2021 chuning si alongle jorlo apot 21 labangso angbong 11 pen 21 laso adak batai ko-an lone meeting dolo. Meeting do seta papa pen preng do puke alanglitum kelet kelat aningjeje. Lapen adunthu abangke papa pensi alanglitum election pathulo. Papa pensi alanglitum tangka maha bang along ramlo. Tangte papa pen bang throk kethurdun UPDS atum do. Bang throk angbong pen bang kethom atum hailo. Kopi apotsi alanglitum tutedetlo labangso apreng? Neli kipu abangke kopi apotsi tutedetlo? Alanglitum crore isi ne crore hini ne ko-an ne preng do seta pini labangso papa pen bang kethom non MP tame dolang. Surjya Rongphar seta pini medical EM dolang. Lapen kedamtang Kangjang Terang seta alangli deputy chairman council along dolang. Alanglitum kopi apotsi tutedetlo? Labangso alongle kopi apotsi kejor nangpo? Lasi labangso alongle kejor ke totally si illegal si alanglitum keklem binong, lake preng arvo do puke alanglitum kekoi thap. Lapusi labangso aputhak alanglitum bang pho throk, bang throksi nerkep chelang pensi alanglitum longle jordetlo, alanglitum cho panglimdetlo. Lasi labangso alongle kejor aputhak abangke komatne kaprek kaprek atum le kachinidun choneng kali, neli tame kachinidun nangji abangphu do. Lapen alangli neliphan, neli chairman aphan pulo, lapen chairman alangliphan nangthaklo, preng arvo dokok jo padap nelitum aphan police army atum nelitum aphan nangpedo sojolo. Amatsi nelitum non amat pini penap abangke nelitum akaprek laso apreng itui aphan akaprek atovar nelitum chechar chedetlo, la anatlo pusi pu. Ante labangso alongle kejor nangji aphan abangke alanglitum bang kethom phli le la chairman aphan akesung along bang kethom phli atum le kapejok nangji adaito chot kali. Neli mek avedet seta laso chairman kesung peme pulote song apharman song yone pensi kesung pulote neli tame kapejokdun nangji a-right do. Seta neliphan kopi apotlo nangthanthedet. Nonke nelitum abirta kelong abangke labangso poisa abangke komatne ase chopethe haihai abang aphanlo pute suri kep pilok, komatne abang aning chopithilo pute pharo pho pilok, suri kep pilok, suri ingkoi pilok, lason abirta si neli kelong. Lasi lason abang kalidet nangji labangso pulotangte kopi apotsi alanglitum laso atangka kipilo? Kopi apotsi halatum aphan laso suri ingkoi thomkep kopi apotsi alanglitum aphan kipilo? Nephan nangpisung krung nangpo ya netong alanglitum tangka kipi ma? Pulotangte lake kechokche peme si alanglitum ne bap dokok, ne dai dokok si tangka pen kenamlo pusi ilitum rat atum abangke munthi nangkok-i. Lapen honthe dam nangkokpo. Alangli apap ave, adai ave pute, bang aphan pen poisa angho ke bangji akam ave mati. Lake ameiphu, ex UPDS ameiphu Longsodar alangli methang amatsi nelinglo ningjedaklo. Amuk Dhoni Terang aphan tame lakh pho tangka netum pilo pusi. Kopi apot arnisi lakh pho tangka kopi longpo lo alangli. Alangli personal alanglitum akam keklem ba kerap kechohang halabang le belek. Seta labangso along le chojordet ase kechopethedunlo Dhoni abang ta, amatsi alangliphan tangka kepi. Lasi kopi ajoinesi alangliphan tangka kepilo. Neli abang alangliphan number one, hala Longsodar aphan arju nangkok. Lapen alangli abang ako nelitum aphan nangputhulo, labangso alongle aputhak kopisi nangtum nangka-audit dun aret nangji mati ko pusi kipu. Are, alangli Longsodar lapen Mohon Kathar, Dhon Rongpi, Bamon, M Singh atum humpurti kali lake. Haladak ke neli ta neli vi do. Lapen Karbi akhei pu atum an ke haladak ke avi dodun-etlo. Lasi lake ex UPDS alongle le kachojor kalilo, labang ke Karbi akhei aphansi kachojor isi angthek lo alanglitum. Lasi lapen labangso along abang ke non MP ta do, lapen hala Surjya Rongphar tame do, alanglitum banghini dolang kopi apotsi tutedetlo. Alanglitum ke UPDS atum aphan, a-cadre atum aphan alanglitum pithurdun nang, council along pedodun nang. Mo alanglitum dodunlo pulo tangte, ilitum akeduk kesung, song akeduk kesung, lapen ilitum jongjung akesung setame alangli nangrapponpo pu ning ethe dosi nelitum alanglitum aphan kaparjapdun mati. Non abang ke labangso alongle kachojor along ta alanglitum abang kacherap dokoklo. Dokok pu alam abang ke alanglitum jongsi khei aphan kachinghon do, labangso asong aphan kachinghon do pulo tangte labangso apreng alanglitum tudetji apotlo, pi apotlo tutedet ke. Lasi labang ke nelitum ning oipiklo, sodak pen neli alanglitum aphan pinremlo, sodak pen alanglitum aphan neli ning oipiklo, athema lapuson ilitum aphan, nelitum cadre atum aphan, nelitum aphan emek nangphunghet pen aphong aphong alanglitum kam keklem. Hemprek aputhak nelitum aphan nangthan peme, non akaprek atovarsi nelitum aphan nangja. La nangjadet ta kali, non labangso alongle tame ako nangjor pithudet. Lasi alanglitum aphan ason abang ke Karbi akhei along hutur pusi ilitum hokpon nangkokpo. Athe kopi apotlo ma hutur pulo tangte monit atum apharlo kachojorsi alanglitum kam keklem. Non labangso alam arironglo, labangso alongle chojordet pen aihak atum non abang te kecheklang haihe keso pusi pu. Kachekrong lason angse. Lapen phone lolo te o neli sodet, tet un-e, ulai un-e, lason loksi neliphan nangthan than. Dhon Rongpi ta labangso alongle chojordet pen pini arni anta Karbi Anglong nangcheklang haihe la. Lasi nelitum aphong aphong pulo. Labangso alongle kachojordet aputhak, M Singh atum, Jonota atum, Mohen atum, lapen Juwel atum, kopi apotsi dokliplo. Halatum le nangchinidun ason athak. Netum cadres East West lapen NC Hill kedo, netum a-cadres atum dolang. Netum aphan ta klardak alam netum aphan nangthandun. Halatum chole kachini nang kali, nelitum ta kachini ajak a-right do ke. Nelitum aphan nangthandun. Netum aphan meeting nangpangrumdun. Nelitum aphong aphong chipulo. Seta nangpangrumre. Kopi apotlo nangpangrumre de. Pulo tangte alanglitum kejor kanghu binongsi apap dokok apotsi nelitum aphan nangpaphedetlo. Aphong aphonglo neli kipu. Chairman aphanta pulo. Chairman abang kopisi neliphan nangthakthu, neli ahut isi cholom alam neli penang hirilo, ladak, la aphrang nelitum a-defense secretary lo, Lengbat, lapen aphrang adun meiphu lo ke Ap Tisso, lapen Munthi Parsik, Ruby Teron, atum along ta neli chingkilo. Alanglitum abang ta neliphan nangpulo, netum ta laso aputhak media seta pilo, lapen netum chesong, chingki chethanlo pusi alanglitum pu. Seta chingki chethan pu seta alanglitum bang kethom phli si lata chingki chethan chot. Seta alanglitum ke ajakong do. Alanglitum gari motor ta do, a-ok apran ta mesen. Alanglitum hem pen tet plotsi kadokave aphrang klem rapet a-cadres atum aphan an chepangrumsi itum alongle nangjorpidetlo komarli. Lasi kosonsi itum kechesongpo ho pu. Nelitum aphan nangpangrumre. Lasi alanglitum aphan ta neli ning duk parpiklo, alanglitum pachu media kipi ta choklim kalilang. Party hini hala lamklar kachipi atum ta choklim kalilang. Neli ning samselang. Lapen alanglitum pulo jongsi preng arvo do pote hala Naga atum along keram atangka, halabangso tangka keramlo pulo tangte pharo isi hini li alakh asuri apotsi agreement do-i. Labangso agreement ta pini nelitum aphan nangpaklang-ikthe. Lapen court pen nelitum aphan aphong aphong summon nanglelo pusi alanglitum pulo. Labangso summon ta nelitum aphan nangpaklang-ikthe. Kopi apotlo nangpaklangkledet ke. Halabangso arni nelitum akesung lapu helo jo. pu alanglitum rat along ba cadres atum along labangso alo nangchepaklang thek asonte, lata isi atovar mene. Ta nangchepaklangkledet ke. Lasi non ke lahaihui alo nangchepaklangji aphan ta apor lit-etlo non ke. Athe chiklo throksi nerkep an le-etlo, ningkan non ke parpo. Lasi alanglitum aphan ning oi parpiklo, lapen ning duk parpiklo alanglitum aphan neli ke. Non lasi nangli akenangji ke pilo tangte. Non neli non neli tame labangso UPDS along kachesongsi neli tame neli mek neli no avedetlo. Apotsi nelitum emek hini pen ketheklong lor ke la longle dengli methekvetlo. Apotsi labangso alongle prapjin pen komatsi kenam abangphu ma alanglitum tangka chevoinon, labangso alongle jongsi prapjin angbong pen chevan thekthe pulo tangte neli ahin pen abangke alanglitum aphan kopilo ma kepuji, neli ke kedamtang lasonsi pulo je, labangso alongle jongsi nanglitum chevan thekthe pute labangso ajoine pensi neli ke neli pran da, neli pran ok pran memedetlo apot labangso alongle alongsi neli methang si neli ke suicide detji pusi neli ke pu lapen non ta alanglitum jongsi labangso alongle aputhak klardak neliphan nangthanthe lapen labangso alongle chelongle pulo tangte neli ke labangso alongle alongsi neli pran chepipo. Neli ke lahelo rat kalasi kechok kechokche abangke Karbi Anglong arat atum le nang-ingsainon, neli tong kechokche ma, kejor atum tong kechokche ma. La-an chot ta kalilang, MP akehai nelitum aphan nangkipu kopilo, kedamtang sakuri ta nangpipo pu, fourth grade asakuri medical nangpipo pu, labangso sakuri a-list tame, nelitum asar atum list kurilo. Labangso list abang CM along ponlo, CM abang pulo, oh, MP aphan le pinon. MP nanglitum amonit lo apot alangli le labangso alam ke nangpachingki nang pusi pu. MP along ponlo, MP abang kipu ke labangso angbong pen a-list nangtum select tha, amen select tha pusi pu. Labangso along alanglitum pulo, oh, netum ke select un-elo. Sob ta kephlakji amonit avelo, itum amonit angselo pusi kipu. MP abang kopisi hala aphrang a-vice chairman aphan ke ap Tisso aphan kopisi kethaklo. Alangli abang lahaihui amonit atum komatsi UPDS along nangchesong un tha pu komatsi kehang mati ko. Alangtum aning hangsi nangkedun ke. Non apor sakuri nanghang, lapu nanghang kopilo. Lasonsi kipu. Are, Horen Sing Bey tame UPDS along le kedun kali. Neli tame UPDS along le kedun kali. Ongdung UPDS along kachesong abangpi abangphu an ke UPDS along le kedun kali. Karbi akhei akangchir akalang-it labangso pichun nang pu. Halabangso akemang alongsi netum nelitum kadokave ta kengkam kachijordun. Horen Bey tame lalo. Horen Bey tame hala tam, hala mati muthe UPDS pu ke isi kachesong achotai chot. Isi amen ke-irpon chot. Oh, apotsi alangli tame lason kaningje abang ke neli ning oipiklo alangliphan, lasi labangson amonit aphan jongsi ilitum Karbi akhei along monit ba Karbi akhei akangchir akalang-it kapichun thekji pu amonit kalilo. Lason abang ke, lason alam kaningjedet abang ke, lason asong japo abang ke Karbi akhei along pen prapjin pen terek nangpo pusi neli ahin pen abang ke jongdamlo lapen pachinilo. Karbi Anglong arat aphan sita. Pen alongle nam pu Panbari nathu, pu la Selvi Devion pen hapu arlo. Haladak alongle namlo. Halabangso alongle namlo lapen office tame hadak dolo. Halabangso office ke dak la town along. Nelitum cadres atum akar-i ke lahelo. Alanglitum officer atum akar-i abang ke alanglitum ke hem rit gari motor do. Diphu le vang tame konat hotel ma kedoji, ador keso hotel ma alanglitum kedoji aphan ajakong do. Sita nelitum cadres atum ke pini hala alanglitum kechokche pen ajok MoS chetokdet pen nelitum aphan chelong chenong ason nelitum aphan nanglupung. Komatne atum ke pini rubber chuvaklo, mane atum harlong chuthenglo, mane atum sangti chuphur nanglo. Lasi non abang ke Nilip Rongkhang kedo cadres atum do. Alanglitum ason Diphu keso chevanpo. Lapen dak kaprek kaprek office akam sitame ahut pen apor alanglitum vangpo. Dak kedo nangji ke hotel. Sita non nelitum office ke dak member hostel adung ama. Ladak lo pute gari suntuk lote gari bhara ta nangnelo, auto bhara ta nangnelo. Non abang ke hok kunane Anglong atok anam pinam doro biam kok pute Diphu pen haladak kedam nangji aphan ke lapu kedamsi auto bhara phokep throkkep nangji. Anlo pulo tangte hadak pen kachevang tame lason athak phokep throkkep auto bhara nangji. Lasi halason adim abang ke nelitum abang ke ning ingsamse. Lapen ako halabangso adim along ta alanglitum office kangpu abang ke alanglitum namlo. Labangso office kangpu ta longle kejor atum detsi ingpuvong. Ante alanglitum det kali mati labangso longle ke ahemphu ke. Nanglitum athai tha. Alanglitum det kali labangso longle ahemphu ke. Alanglitum det le ka-opening ji nangji kali. Neli chininelo chinelo dak Diphu dophrong atum leader pu kechekrong atum aphan an abirta pipe. Lengbat atum aphan abirta pipe, Munthi Parsik atum aphan ta, Ruby atum aphan ta, Ke-ap Tisso atum aphan ta, alanglitum aphan ta labangso office kangpu hanghe. Kopi apotlo hanghedet ke. Alanglitum apap dokok pusi hang ahedet. Lapen kedamtang aningkan ningkan ke MoS kachetok arni pu labangso a-celebrate setame bi, seta kedamtang aningkan pen ke alanglitum bibedet. Lasi alanglitum kechokche peme, labangso apreng arvo do puke alanglitum kekoi thap pensi alanglitum longle kachejor. Neli kipu abangke. Labangso longle kachejor abangke main a-culprit ke dak ke Dhon Rongpi. Dhon Rongpi si, ha, konat lone, Kohima pen labangso atangka keram dam pusi kipu. Dhon Rongpi komatlo? Dhon Rongpi ke aphrang ex UPDS along a-finance secretary lo. Alanglisi main a-policy kedo. Lengbat Ingleng amat ta neliphan nangthanlo. Lengbat Ingleng along ta dam pusi pu. Labangso longle itum jorte ra nangkok pusi kipu. Pu amat Lengbat Rang pulo, "Ei lapu kali. Jongsi labangso longle jori jorje pu seta monit pangrum pensi chingvai nangji," pusi pu. Munthi parsik mat mat mane dolang halatum aphan birta si labangso longle ke pedam isi pedam nangji pusi pu. Alangli kethak abang ke kopilo? Kam avelo ko lahai munthi parsik aphan birta pi nangnelo. Muthe nang pen ta ne mesen pu ne si nangphan ne nang birta chot pusi pu. Lasi lapuson pu ta alanglitum kejor kachonghu pusi nelitum pu nangkokpo. Lasi neli abangke pule thotlo labangso longle aputhak. Alanglitum prapjin pen chevoi nangpo, poisa chevoi non, kodaksi kenam dam ma, chevoi non, lapen labangso longle kai ateng nelitum ladaksi dothot nangji. Ha konat ne nampi namdurpo abang nelitum ning hanghe.